Sraith picture Dhian, Obair Dhian, Torthaí maithe san Ardteistiméireacht. Hui mé go dtí garam thróirí na scoile. Dúirt mé leis go raibh mé ag éirí céimic a dhéanamh in ollscoil na Gaillimhe. Dúirt sé go mé orm obair crúí a chur isteach, mar bhí ceithre pointe de dhí chun áit a ail ar an cursa. Ag deireadh an lé, bhuail mé le mo car a snéad. Dí faoi snéad díam bhaidhlum dul leis na cailíní eile go bailithe clia. Dhiúltaí mé dul mar bhí a lán obair bhaile agam, agus bhí orm staidir breise a dhéanamh fásta. Chur mo stócach Sam scarrt orm í hamhain i rith na seachtaine, ag éirí dul amach chun scanan na eiceil sa bhaid, ach dhiúltaí mé go brónach mar bhí orm aiste ada a scríobh. An terme fad dan mé sa bhaile ag genú staidir crúí. Bhí mo iadí burtha fuam. Dúirt sé gur chóirdú sos a thógáil. Ach dúirt mo wamí go mé hinabhalta dul amach ag an deireadh seachtaine agus nach raibh a coppla mí fágtha go dtí na scrúdaithe. Nuair a tháinig na torthaí amach, bhí ahas an dóin orm for mé ceithre céige pointe san iomlán. Bhí sé go hiontach ar fad gan amhras. Dúirt sinéad go raibh sé tuilte go maith agam, agus mar a dearann seanachal a cheart an sé a thuile. Hui mé go gaiileh le mo histí I dosach dhearú fór chun clárú don chursa. Déirí liom mo chospar a bhaint amach agus bhí mé lán sásta. Bú go mór an éireacht sa deireadh.